Hosea bungkhatna Judah holal Uzziah-te Jotham-te Ahazah-te Hezekiah-te lalai le Israel holal Jeroboam Joasa fapa lalaya Beria fapa Hosea nena lalpa thulo thlengchu Hosea nu pui fanaute lalpan Hosea minga Israel te nena thuwa soitran lai khan hetiangin Hosea nena asoi kalla nupuya nojizuar neila nojizuar laka fashingro hetiang hian kami te chuan mi kalsana mi uire santa ani tin ti chuan akala diblaima fanu gomeri chu aneita tin naw apaya fapa arin sakta tin lalpa chuan nena aminga Jezreel saro Reirial lovin Jezreel thisen puba chu Jehua chung de chunga kala anga Israel chung teram chu katikinang tin chu minia chuan heti hi ani anga Jezreel ruama Israel ho thalngul chu katitliak ang atia tin naw apai lea fanu ashinga tin lalpa chuan anena aminga lo ruhamai saro Israel chung te chu kalainat ngai don to lo kangai dam thuai don to silova Judah chung te ro chu kalainatanga thalngul lemo khandayemo indona emo sakoremo sakor chungchuang mi emo a anmani chandam lovin lalpan pathian chuan ka chandamang athia tin lo ruhamai chu nute hne ka bantira tin nawo pailea fapa ashinga tin lalpa chuan heti hian atia aminga lo amia saro nangni hi kami te in silova tin ke hi in pathian kanidon lo Israel tundin le turthu amai ro chu Israel fa te chu tuifin riau vai vut te rual lo le chia rual lo zat anni anga tin heti hi ani anga an hnena kami te in ni lo tina hmuna chuan pathian nung fa te in ni e ti aniang tin Judah fa te le Israel fa te chu an pungkhomanga an lu tur an ruatanga churama tang chuan an kal chhawang Jezreel ni chu aro puidon sia bungni na inunau pa te hne na chuan amia tiula infarnu te hne na chuan ruhamai tirou uirenu gomeri uirenu Israel innu hi beirou ani hi kanupuya ni silova keipo apasal kanilo amelata ano chizor chin hi paithla sela atang lai ta awire chin hi paithlaro se chuti lo chuan kati sarua kanga apian ni awmangin kaumtirang thalerangin kasiamanga ramro angin kaumtiranga tuihalin kati hlumang afate po kalainat lovang no chizuar fate annisia annu chuan no chi azwar thina anmani paitu chu zapui om takinom ka chote ka tuite ka samulte ka late ka shiak tele ka inturte mi petu ka ngai zong te ka umang atiani chuwangin ngaite ikong chu hlingin ka pinganga ama dalin dai ka thewanga akongte amulowang tin angai zong de chu a umanga a phak lowang anmani azonganga amulowang tichuan ka pasal masa hnena ka kirleang tunai hian mankha kata na thazok si atiang bute wain tharte shiakte tangkarua kati punsakte hi rangkachak balatan anmantenen keima pe ganiti asesilo chuwangin kabu chu aseng huna kawain po chu asor huna kalakir leang kasamul le kala asaruak na khu na tur chu kalak sakang chude chuan angai zong te min hmuwa asaruak zamo katilangang kakutata tuman an chan chuak lawang alimna zongjong akut ke athlatharte acholni tele apuipun hun zongjong te katire bokang agrep ruile athei puikung heng hi ka ngai zong te pek ka hlo chu ani ati thina te chu katiramang ram hnuaya kasiamanga ram saten an eyang rimtuia hal sakthin balani te chu achunga ka thungrulang chunglai chuan abengbe tele ain chei moina te ain bela angai zong te apana keimi the ngilani ti hilal pa thu chuakani
lalpanami te a hmangai chu wangin ngai te ka thle manga thalera ka hruayanga ngai om takin ama ka biang tin chuta china chuan a grep huan te chu a hnena ka peang a kor ruam po beiseina kongka tan chuta chuan a tlei rol lai ni tele ai gupta rama tanga a lo chhuani ang khan a changang lalpa thu chuak chuan heti hian ati chu minia chuan heti hi aniang ishi mitianga bali miti to lawang akata bala hming te hi kati bo sakdon sia an hming hi lam ani reng reng to lawang chu minia chuan ramsa te chungleng sawa te leiran nung te nena thuthlung antan ka siamanga thalngul te khandai te indone te hi leata kati boralanga him takin ka om ho tirang kumkhua in katan ka hual tlatang che felna te ro relna te khongai na te le lainat na te in katan ka hualang che rinom na in katan ka hualang che ti chuan lalpa chu in hretawng chu minia chuan heti hi ani anga ka biang lalpa thu chuak chuan ati vante ka bianga tin annin lei an bianga tin lei chuan bute wain tharte hriakte abiang tin annin jasril an biang tin ani chu katan leya kachinganga laina dong lowi chu kalaina tanga kami ningai lova chu kami ini katianga tin anin kapathian ini atiang bungthumna hosele uirenu tin lalpa chuan ka hnena kalle tala meichhia midang du lai uirenu chu ba hmangai ro Israel a thate chu pathian dang hnen lam hoin grep changai na ma se lalpan a hmangai reng ang bok hian atia chudi chuan tangkaro som le panga le barley homer khat le homer chan vein ama chu kalea tin a hnena ni tam tak chung chu katan i om turani no chi izwar turani lova tu manu pui ini turani lo chuti ang bok chuan keipo ilaka ka omang katia Israel a thate chu ni tam tak lalber le million le lungphun ser le puithiam kor emo milim te emo nei lovin anom don sia chumi huna chuan Israel a thate chu anin lamle tanga lalpa an pathian le an lalber davida chu an zonganga nin hununga te chuan lalpa le a thatna chu khur chungin an panang bunglina Israel te chunga lalpa vuina Israel a thateu lalpa thu chungai thateu lalpa chuan ramlua tu te beina tur anei sia herama hian thu tak le khongai na le pathian hriatna a om love checham te in bum te in tha te ruk te uire chin te apun luna thisen a in phaman rengani chu wangin ram chuan asunanga achunga cheng tin reng an chawang ramsa te chungleng sawa te nen ani tuifin ria ta sanga te chenin lakbo aniang lalpan puithiam ho soisel amai ro chu tuma in bei su sela tuma injil haw hek su se imi te chu puithiam bei tu te ang anisia chuna itluwanga nangma nen zol nei po zana atluwanga inu po katiboralang kami te chu hrian tlak chama wangin ti boral annia hrianna inhara wangin keipoin kapuithiam inina ata kanar to angche ipathian dan i theingil veya keipo hian ifate ka theingil veang an pun paule kachunga an sual tul veya an ro puina chu mual phona ka chantirang kami te sualna azara anin ti hausa an kholona chuan an thinlung an ngata ami pui apui thiamin angkhata shem anni anga an kongte awang chuan an mani ka shemanga an thil ti te ka thung rulang an ei taknanga an tlai si lawang no chizor an ching nanga an pung lawang lalpa poisakna an nei lawa wangin lalpan namdang pathian biak asoisel no chizor te wain tharte chuan thinlung alabo thin kami te chuan an thing milim te an rona an tiang chuan an hril thin no chizor na ril ru chuan a hruai bowa an pathian lakata an hurbo ta sia
tlang chi ba te chuan an in thoya muala te chuan rim tui an hala sasua le bero le lai hnuaia te chuan a hlim anoma wangin chu wangin in fanu te chuan no chizor an chinga in famo te chuan uire an chinga ni in fanu ten no chi an zora in famo te an uire in ka shem lawang an ma ni ngei po no chizuar te nen an kal sanga mai cham no chizuar te nen an in thoi ho sia hrethiam lo mi pui te chu an tlu chiang o Israel nang chuan no chi zor ching tamala juda zongin ching velul su se Gilgala local suula betavena chho hek suula lalpa anun chung chu tin chia cham hek su bongla lulu lang main Israel ho chu an lulula tuna chuan lalpan beram no angin phula achom theyang emni Ephraim chuan milem azom puita a omin omro se anzu in chu an triaka anin phalrai ta thina arorel tu te chuan thilza puyom ti an ngai na em ani clean ala khuna anin thoina te awangin an la zakang bungana o nangni puithiam te u hei hi shiaula nangni Israel chung te u ngai thaula o lalber chung te u bengchiro u rorel na chu inta na ni sia mispat athang le tabor tlanga lenzar inni awangin mi helte chuan ti hlum an war ema keiro chu an vaya zilhau tu kani Ephraim kashia Israel chu kalaka thupani lo tuna hian o Ephraim no chizor ichina wangin Israel chu ti borban ani milem belo tura fim khur an pathian lama hoi kir turin an thil ti thin de chu an ban san lova no chizor rilru an zinga a om sia lalpa chu an shelovani Israel chuan tolol chuan a mai chana asia tira churi chuan Israel le Ephraim chu an kholona an tluanga Juda po an nena atluveang an beram rualtele an sebong rualtenen lalpa zong turin an kalanga nima sela ani chu an mulovang an lakatangin ain la filim to ani lalpa chunga vervek takin an ti ani namdang fate an shring sia thlathar chuan an lotenen lama boralna athlenang Juda le Israel in dona Gibea khuwa totorot tumula rama khuwa beram paki hamro bedavena outward tuaro o Benjamin inung lamkha tin Ephraim chu shemna ni ya chuan ti triau aniang thil lo ni ngei tur chu Israel chi te zinga ka shia tir to ani Juda million te chu ramrison tu te ang ania an chunga ka thinur na chu tuyangin ka leibuang Ephraim chuan rabe achinga dikna apalzuta engma lo a ruaya chu wangin Ephraim tan chuan surul ang kania Juda chung ko tan chuan moina ang kani Ephraim chuan anatna amua Juda chuan aliam amua ta chuan Ephraim chu Asurian nena akala lalber jarepa nena chuan mi atira nimasela ani chuan adidam theilo chewa inhliam chu atidam sak thei hek lo cheu Ephraim tan chuan sakei bakneyang Juda tan chuan sakei baknei wanglayang kanidon sia keima ngein ka hai theranga ka kalanga ka kalbo puyanga chanchuak tu tuma anom lovang an thiam lona anin hriat huna ka hmuna ka kiranga tichuan ka mel anzonganga an turna chuan mizong ruai don ani bungrukna atak thleng lawa mi puisimna ho lalpa hne na ikirangu minlo potsom to na mintidam le don sia minlo voto na mintuam le don sia ni china mintinunganga ni thumnia min kai thobanga ama kan omang lalpa hriat na chu zelang khai isiang u zinganga khelovin athok chuak ngei thinani kan hnena ro angin ruan nung leiti hu tu ang main alo thlengang o Ephraim engtin nge katiang che o Juda engtin nge katiang che min hmanga ina chu jing triau chum le dairal ta thuai thin ang hi ani sia chu wangin zol nei mangin an mani karota kaka thutein an mani kati hlumani ichunga karo rel na te chu itan kol phe eng zuai angani
in thoina du lovin khongaina kadu sia halral thil hlan te ai chuan pathian hrian na kadu zo kani nima sela adama angin thuthlung chu an bo chhia chuta chuan vervek takin kachunga anti ani gile chu kholona ti tu te khopui ania thisen akai pheng phungani suam mang rualin mi an chang thinangin puithiam pol te chuan sekem konga mi an thathin ani thil sual antita ani Israel chung kwa chuan thilra phlak tak ka mu Ephraim chuan no chizorna a oma Israel chu abor bang ani kami de chu an saltan na ta ka hruai kir huna chuan o juda itan po ra seng tu ruat ani bungsarina Israel ti dam katumin Ephraim kholona alo langa samari su aswalna nen bum an chinga chung lama rugru alo luta pon lama suam mang rualin an suam sia an sualna zongzong ka shereng ti an thin lungin an ngai to lo tuna chuan an thil ti te ngein a chim vel thlat towa ka hmai ma an omani lalina in phiarna thu an suaswalna in lalbe atiloma an do thuin miliante an tilom boka an vain uire an nia changsiam tuin thuk a urlum changphut a me diak a tho ma meichom a chol sanri ang hi anni kan lalbernia chuan miliante chu wain ru takin anin tiruya ani chuan musit tu te rualin akut aphara aruka an chan lain an thinlung chu thuk ang main an siam to sia an thinur chu zan khuai na daya zinga chuan mei al angin ala thuk ang main an saveka an rorel tu te an tiborala an lalbera piang de chu an tluwa an zinga tu ma mi aw anom lo Israel namdang te Ephraim la chu namdang te zinga a intela Ephraim chu changle lo ani mi khwal de chuan a chaknan an eizo saka ani chuan a shelo multruakin abom nual towa ani chuan a shelo Israel ro puina chuan amai ma a hriat tir thina nima sela heng zonga po hian lalpa an pathian lam chu an hoilova ani chu an zong hek lo Ephraim chu thu ro lung mol hriat thiam na nei lo ang alo nia ai gup ta lam an aw thula Asuria lama an kal thula an kal lain an chunga kalen ka voranga chungleng sawa manin kamananga anin khom hovin an hriat to angin an mani ka hemang kanena ta an kal bota ka wangin an chung apike ka chunga an helta ka wangin an chunga boralna a thlenge ke chuan ka chandam duwa an ni ero chuan dot misoi khuma an thinlung takin miaw lova an khumlai zola an chiaw mai zo kani bule wa in tharatan an in khoma ka chunga chuan an helsia ka chunga chuan an helsia ke chuan ka hruai chuaka ka ti chaka ma se ka chunga thil thalo an suang tu ani an hoi kira chungnung bera hne na ni lovin thalngul rul ang an nia thalngul rul lang an nia an milian te chu an tong chal tlai wangin khandain an tluang hei hi ai gupta rama nuizat bur an ni na aniang bungriat na lalpan milim an biak wangin Israel te anol totoro chu imuya chuktuaro lalpa chung te chunga mupuyangin alo kale kathutlung an bo chiata kadan an hel sana wangin kapathian keini ho Israel ho chuan kan hria che tin kanena an awang Israel ho chuan thiltha an nola melmaten an umang kati ni lovin lal an siama ka hriat lovin ho tu te an siama an boral na turin an tangkarwale rangka chakin milim anin siama o Samaria isebong no lim chu anole an chunga kathinur mani engtika tak thiang hlim le angmo Israel themthiam te milem siam chu pathian ani lo ani Samaria sebong no lim chu ti ke sombek ani yang thli an chinga thlichia an sengdon sia kung ding anei lova zik chuan ra a chhuwa lovang chhuwa po ni sela mi khwalten an ei zowang Israel ho chu lem zoin an omani bel achunga lomna omlo angin tuna hian namdang zinga an ome
ram sabeng tung malkla angin asuria rama an chhosia Ephraim chuan ngai zong te atlone ani namdang te tlon ruai ma se ka khomanga lal le ho tu siak an thi thin ka ti ban sak riang Ephraim chuan mai cham atipung hi an thil ti sualna lek ania an tan mai cham reng chu sualna mai ani kadan chu kaziak sakre ruya ma se thil dang taka an ngai ani katana thil hlan in thoina te zong sa an hlana an eya chung chulal pan apom lo ti chuan an kholona a hrerenga an sual a hrema an ni chu ai gupta rama an kir leang Israel chuan asiam tu a theingila in ro puite asa Juda chuan khopui kulte atipunga ma se a khopuya te chuan mei katiranga a in ro puite chu akang zawang bungkwana Osean Israel shremna turapuang O Israel namdang te angin limso bung khopin lomsu I pathian chu no chi izorsana hruizol tina aman chu angai na sia hruile grep sorna khurde chuan anmani atitlai lawanga wain thar ti tur a hlo chamang lalpa rama chuan an cheng lawanga Ephraim chu ai gupta rama akir zokanga Asuria rama cho thiang lo an eyang lalpa nena wain chu an bun chuak lawanga an thil hlan te chu atan lom om mani hek lawang an chang chu lusun te cho ang ani yanga a ya piang an borbangang an chang chu an nunna tan mai ani yanga lalpa ina alo lut lawang in khom pui ursun ni ya le lalpa kut ni ya chuan enge inti ta kang le ngai teu chiatna alo thlenganga an daranga ai gupta chuan an ni chu alo khom zokanga Memphis chuan alo phumang an tangkoro thil duam te chu kang thain abomanga an puanina te chuan nimhling nei a omang hremna ni te chu alo thlenga thungrulna ni te chu alo thlenge Israel chuan chu a hriang I kholona chu atamin in taina chu anasata wangin zol nei chu a tharau nei mi chu mi a ani Ephraim ralveng tu chu kapathian nena ania zol nei la chu akong tluanin thangkam tu thang a oma a pathian ina po in taina a gibia khuwa omlai ni te angkhan nasatakin anmani anin ti kholowa an kholona chu a hrenga an sualna te chu athungru lang Israel sualna le ara Israel chu thalera greb ra angmain kamuwa in pa te chu theipui hun masa amin masa ngin kamu ma se anni chu bal peor muna an lokala thil za thak taka chuan anin pumpek ta an ngai na tak milem te ang bok chuan an ten omani Ephraim la chu an ro puina chu sawa angin a thlok bowanga naw hringte naw paite raite anom lowang an father puitlin ma sela mi pareng reng omlo turin ka sun tir thawang ani anmani ka hoisan huna chuan an chung apapik zual done tura ka muang bokin Ephraim chu mun nuam taka dain a oma ma se Ephraim chuan afa te chu thattu nena ala hruai chuakang olalpa nei tiro enge I nei tirang le chhulnau chia thin le nute vuai te chu nei tirang che Israel chungalalpa ro rel an sualna zongjong chu Gilgala an titrana chuta chuan an ni chu ka hosia an thil ti suak suala wang te chuan ka inata ka hnut chuakang an ni ho hi ka hmangai to lowang an ho tu zongjong te chu helmang an ni Ephraim chu vuakin a oma an zung chu aro zawa ra an chua lowang ani chuama sela an chura duam tak chu ka that tho thowang ka pathian chuan an ni chu apai bowang ama an bengkhon lowa wangin ti chuan namdang te zinga wakwain an omang bungsomna zol nein Israel te chanchin asoi Israel chu grep hrui dua tak ranga tak ani ara tam huwang zelin amai chamte ti punga aram that ji ang zelin lungser phun thatak asiama ril rupahni anneya tuna chuan thiam lo changin anom tawang an mai chamte chu lalpan avuchi manga an lungser phun te chu ati chiang lal tak tak kan nei love lalpa chu kan tri si lova
chulal chuan enge min ti sak theyang tin tuna chuan an soi to nge yang thuthlung an siam na lama dota chechamin thuloi lo an soya chu wangin leile dura nim tur nei atowangin ro relna apungani samari rama cheng te chu bet aven sebong no awang chuan thlaphangin an omang alakata abota ka wangin chutami te chu an lungayanga chumia pui thiam ho aro puina chunga lalom thin te po ama ngei po chu lal jareba ne na pek turin asuria rama kalbo pui ani yang Efraim chuan za amuanga Israel chuan ama thurot nge chu aza puyang samari ramla chu tuichunga tingtang noi ang mai hian alal chu ti boralania Israel sualna aven mun sang te po chu ti chiat aniang an mai chama de chuan ling le nim ling nei alo towanga tlang hne na de chuan min khuro an tianga mual hne na chuan min delro an tiang lalpan Israel chunga aro rela puang o Israel Gibeon ni atang to khan iswalani chuta inla chunjoma kholona fa te chunga dona chuan Gibeon nge ya chuan aum phak lom lowang mo kadu huna chuan an mani ka singanga tin an bo chiat thuwa ni awanga shem an ni huna chuan an chunga mi puite chu an pungkho mang tin Efraim chu bongla zirtir to bu chil chak tak ania ma se ke nge hian ang ngong moi taka chuan ngong kol ka ba tir to anga Efraim chunga mi ka chuan tiranga Juda po chuan lei aletanga Jacob chuan alei tlang te chu ati somang mani tan felna tu ula khongai na sengro in lei khek te let ro lalpa zon hun anisia alokal na mal somna avur ma cheu chuan alokala mal somna avur ma cheu chuan ma se suaswal na in tua kholona in senga indo soira in neyani chuwang chuan imi te zinga buai mummuma alo chuak buai mummumna alo chuakanga Salmana chuan Indonesia Bet Arbel ati chiat angkhan ikul zongjong te chu ti chiat aniang nu chu afa tenen pai somin an omani nangni Bethel mi te u in sual na sataka wangin chung thil chu in chunga lo thlengdon Israel alpo khofing cha main aboralang bungsom pakhatna ami helmang te pathiani na mangai Israel namchu anau panlaya ta to ka mangaya ai gupta ramata ka fapatan ka kauchuakani ko anin an lasaba bal ho nena anin thoi jok thina milem siam chopte nena rimtui an halani kero chuan Efraim chu bana domin ka kal ka zirtira an mani ka ti tirani ti ero chuan shelo mishing shui shwal mangai na shuite chuan an mani ka kaya an tan chuan an khabea kolhli saktu te ang chukani duat takin an ma eitur ka hluya ai gupta rama katir le to lowanga ma se anin lamle du lawa wangin asuria chu an lal aniyang akhopuya de chuan khandai a in vilikanga akul te chu ati boralanga ati ralang an mani thu lo rona wangein kami te chuan mi hoisan an tum renga an ngong kol rit taka wangin chungnung bera an awanga ma se tu man an choi kan sak lowang o Efraim engtin nge ka thlau thlak theyang che o Israel engtin nge ka thla theyang che engtin nge atma angin ka siam theyang che engtin nge zeboim angin ka omtir theyang che ka chunga ka thinlung ain lum leta ka khongai na te chu ain chem wam ta zoka ka thinrim na na satak chu ka hlen lowanga Efraim chu ti boral ka tin le to lowang ke chu mishing ni lovin pathian kanisia nangma om mithiang hlima chu khopui chu karon lu khung lowang lalpa chu anzuyanga sakai bangnei angin room ngei tura chu sakai bangnei anga room ngei tura chu ani a room ngei anga tin khotlang lam atangin afa te chu an lo tlan dualang ai gupta tang chuan chongjong angin asuria tang chuan thuro angin thazap siawin an lo kalang tin
anin lum kalua tirang ti hilal pa thu chuakani Ephraim chuan dot thuin mi huala Israel chung de chuan bum nain ma se Juda chuan pathian thu a oya mi thiang hlima laka arin omani bungsom panina Israel le Juda ten thiam lawan chang Ephraim chuan thlirin rola ania khochak thli chu azui thina dot thu le tia vaina thu ati pungtial tiala Asurian en thu an thlunga Aigupta lama siak apurlu tani lalpa chuan Juda chunga po lungoi lo na tura nei boka Jacob chu a omdan ang zia zelin a shemanga athil ti ang zia zelin a thungru lang chula po khan a unau pa chu a kiar tuya aron mana alo puitlinin pathian a beya ani vantir ko abeya ane ta atrapa du sakna angena Bethel muna chuan ama amuta ta chuan kanena thu asoya lalpa ngei sipai hote pathian chu lalpa ti chu a chin chiana ni chudi chuan nang chuan I pathian nen lam hoila khongai na le ro rel na mangla I pathiana chuan in ngat foro an sual wanga semtur kanan ho wangin Israel chuan bukna diklo aleka bum mol achak thina ni Ephraim chuan ka hausa tak zet tamai ka intimuk tameu tamai ta ani kana tho zonga tela chuan keima kholo na thil sual an mu tur a omya lo atia ma se ke hi Aigupta rama tang to khan lalpai pathian chukania kut hun lai ang khan puanina kala chen tir leang che zol nei te hena po thu ka soi thina in larna te ka tipunga zol nei te mangin ka au ka vauloka gili chu kholona ani lovem ni engma lo mai an ni alom Gilgala chuan sebong pa an hlan thina ani an mai zam de chu leile ri kho thlura lungthe kho mangmai ani Jacob chu aram rama atlan bowa Israel chuan nupui man atuaka nupui man atan chuan beram avengani zolnei mangin Israel chu Aigupta ramatangin lalpan ashuai chuaka zolnei vek mang chuan ahum him buka Ephraim la chuan ati thin rim na sa em maya chu wangin athi sen chua chu ama chunga atla asoi chen na chu ama chunga lalpan atlak tirang bungsom pathumna Israel te chiatna Ephraim an thu asoi chuan khurna khop atling hial thin Israel mi te zinga ngai ro pui ani miawa bala hnena atluk china ero chuan athita ani tuna te hian aswal zui ta deuh dewa an tangkaruain milim chhun a insiam chopa an mani ngai dan ang zia zela milim chu chung zong chu them thiam te kut chuak ani chungin in thoina hlan tu apiang te chuan bong no te chu fo pro se an ti thin chu wangin zing triau chu mangle dai ma taka bole mai thin angte shuya bu si thonga le virina lak bawangte mei khu chuana mei khu wangte an niang ke ro hi chu Aigupta ram matang towa lalpai pathian chu kania ke ti lo chu pathian dang I sengai lova ke lo hi chu chandam tu dang anom lo thale ram ro na sataka kom thin tu chekha kania an ei tur dona chuan an tlaya an ei tur dona chuan an tlaya an tlai chu an thin lungin a chapo pha ti chuan min thei ngil ta ni chu wangin an tan sakei bak nei yang kania keite angin konglaka an mani ka changang savom no chanangin an mani ka beyanga an lungtuam tu te ka hai thler vekanga chumi hmuna chuan sakei bak nei yangin an mani ka ei zawang ramsa de chuan an phi dar zo don ani chu o Israel nangma puitu mido hi ichiat na ni ye I kho pui zonga chanhim theitu turche ilal chu tuna khoyange a omle lalle ho tu te mi pero itiate irorel tu te chu khoyange kathin rimin lal kapechea kathinurin kalabole ta ni Ephraim kholo na chu khol kho mania aswal na chu che kho mani me chenau ve lungai na ang chu achunga alo thlengang ama chu papa finglo tak ani ye ahun taka naw lo chuan na hmuna a om si lo seol kutata anni chu katlan nangem ni thina ta ka chan chuak don em ni o thina isipui de chu khoyange o seol it ti chiat na chu khoyange
ka khongai don hau lo simma se ka bengkhon lawang a unaw te zinga a muingil berni ma se kho chakli alo thokanga thalera tanga lalpa tho ngei chu alo kalme kani atui na te chu akanganga atui khur te chu aro zawang bungbel tha zongjong aro chu ati chhebekang samaria atriawang apathian chunga a hel sia khandaya ti tlukin an omanga an nau sen te chu paisom an nianga an meichia nau pailai te chu taithler an niang bungsom pali Israel tan Hosea adil o Israel lalpai pathian lama chuan kirlero ikholona wangein itluk ta khi thukeng chungin lalpa lama kirlela anena chuan heti hian soiro kholona zongjong chu labola atha piang chu pomangche ti chuan kan muira te chu bongpa aya kan ron hlan ange asuria chuan min chandam lowanga sakor chunga te ka chuang lowang kan chuang lowang kan ku chuak te nena chuan kan pathian te in nie kan ti to hek lowang fatha te chuan nangma khongaina an muthin sia lalpan Israel te tan nun tharatiam an hnung tolna hi katidamanga an lakatanga kathinrim na chu akian ta ka wangin an ni chu ka hmangai hrim hrim don ani Israel laka chuan daifi mang kaniyanga ani chu lili angin alo vulanga Lebanon tlang thingzung angin azung thlak darang azar te chu atroi luyanga